İğde, bir diğer adıyla Rus zeytini, içerisindeki etanol ekstratı ile antiinflamatuar etki göstererek ağrı ve iltihap tedavisine yardımcı olur. Mide asidi salgısını azaltarak mide rahatsızlıkları ve ülser için önleyici etki gösterir. Mide bulantısı ve kusma gibi problemlere de iyi gelmektedir. Düşük glisemik indekse sahip olan iğde kan şekerini düzenleyici etki gösterir. Lif içeriği sayesinde kabızlık gibi sorunları iyileştirir. İğde çayı öksürüğün giderilmesinde de etkilidir. Sizler için harika bir tarif hazırladım. Detayları açıklama kısmına bırakıyorum. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.